Assistant Secretary. Borom gwnang Jagadish Jamatia. Haino hai kobokjago. Ani kokno mwthaknai, Tipraland daktino manai, IPFT Youth, IPFT ayukrok chwng jotono hambai. Oroni pore o chwng bo jaga o khlainai, abo o koyek dini pore chwng decision nanai, tini twi di o chwng. Haikhe chwng chini o devotion meeting khlaimani je sengkar rokno swmaisa rwna bagwi ang koboknai chini Youth IPFT. Youth IPFT ni tinini, tinini division ni, division ni president, president, secretary, secretary, jotto post mannai rok, jotto post mannai rok, chwng jotono, chwng jotono gosinakha, gosinakha, je bwskango, je bwskango, chini, chini Tipraland maya sok porjonto, Tipraland maya sok porjonto, chwng, chwng samung khlai thanai, samung khlai thanai. Chwng, chwng songothonni kokno, songothonni kokno, sajaknai kokno, sajaknai kokno, sanai, sanai, sajaya kokno, sajaya kokno, sayaui tongnai, sayaui tongnai, tai chini samungo, tai chini samungo, Ishwar Kaitor, Ishwar Kaitor, hamari khlaithung, hamari khlaithung. Hambai. Long live, long live. Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Tipraland swnamna bagwi chwng kebono kiriya. Kiriya, kiriya. Tipraland manna bagwi chwng kebono kiriya. Kiriya, kiriya. Youth IPFT long live. Long live, long live. Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Tipraland. Long live. Hambai. Mevar Kumar Jamatia long live. Long live, long live. Youth IPFT long live. Long live, long live. Balaram Debbarma long live. Long live, long live. Join Tripura Abhiyan long live. Long live, long live. IPFT. Kaham khe karjokari wngyani bagwi chwng tini jora phai sokphaikha. Wng jora bo obono no norok somorthon ma khlainai. Chwng tini nokni thani o mo asas rwnani muchungo. Mo jodi no chwng bwskango chwng khlai mankha hwnkha hwnkhe chini IPFT party je tabuk chini bwskango chini bosongwi kebeng tongnairokno chwng borokno lai thangmanai hwnwi ang asa khlaio. Chwng ni jeta party agio 2016, 17, 18 tongma haino mo hai jagao no chwng tini twi phainai. Ma ang nokni thani o challenge twi sao, je jagao chwng tini o taklai 2021 o CPM rok bai policy tongwi jebabe chwng vote hari rijakha, Tipra Mothano mohora khlaiwi jebabe chwng o jagao khiklai rijakha, oboni bagwi obo bai challenge rwui bwskango agugwi bachanani hinkhe obono hatiyar wngna nangnai, obono karwi tai onnanno hatiyar tongkha norokbo prostab rwi mano, tamo khai chwng mo party o dirgo din samung khlai phaima ba sabo bwswk oro samung khlaiwi party jeta credit mankha, party tini osuk jora tei develop wngkha, abo chini thani jotesto knowledge tong. Aboni bagwi ang norokni thani o tai kwbangma kok sana thanglak tabuk. Buini party o thanglaio. Tai chini saka songothonni kormochari theke suru khlaiwi chini IWFT ni top top leader jwkrok bo borok buini party o thangbaikha. Sudu chwng tabuk uansukna thangkha Youth IPFT. Chwng simino chini party no mwthangwi narwknani bagwi, chini party ni bisingtwino jati no mukti rwnani bagwi, chini party ni bisingtwino Tipraland twi phainani bagwi chwng tini o bororokno asa biswas rwi tongo, tai chwng o jagao chini jara sikla songothon rokno jotto Tripura rajyoni jotto chini jeta